bustang mga intisyon. Sa ngaran ka nama, sinaki isin kan Espiritu Santo, ang grasya sin katuninongan ni Yesu Kristong nabuhay liwat, ang pagkamot kan Dios, pagisumaro, Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, tans to mga kasalan, tangani magkaan ko kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Mayrak man lagod sa tuwan Diyos na makakaman, asin pagkapatawada sa tuwang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Murawayan sa kaitaasan, sa dagang kapuninungan, sa mga tao marahayan ko. Inomaw ni ka, rinurukyaw ni ka, sinasamba ni ka, pinapamuraway ni ka, pinapasalamatan ni ka, unikan dakula mong kamurawayan, kapurangnan na Diyos sa ating langit nun, Diyos amang makakaman, kapurangnan aking Lugtong Yesu Kristo, kapurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, aki kami. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kuhaan sa mong pakimahera, na nagtutukan sa tuo kanana, kahiraki kami. Kasanaan, kakurangan, kasanaan mo, lalang ka. Yesu Kristo kaibang, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, nangunyan na aldaw hulikan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa muan pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo na mimibig kami, na kaming naguutob kan mga solemnidad, kan pagkabuhay, liwat kan kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbagbago, nagibo kan sa imong Espiritu. Huli kay Yesu Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahaday ka sa rokan Espiritu Santo Dios,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. An babasahon, nagpapahayag kan pagrukyaw kan suanoy na simbahan, kan marhay na bareta nin pagkabuhay liwat ni Jesus, an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro pagbuka kan nguso, nagsabi, sa totoo nasasabutan ko na mayo nin pinapalain-lain. Ang Diyos, aram nindo na nangyari sa bilog na Hudiya. Puon sa Galilea pagkatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan, si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya dinaidan kan Diyos, kan Espiritu Santo asin kapangyarihan. Naglibot siya karahayan, ang ginigibo asin pinapaumayan ang gabos na dinaog-daog kan Diablo. Hulita ang Diyos, kaiba niya, mga saksi kami kan gabos na ginibo niya. Saro na kan mga Hudiyo. Asin sa Jerusalem, ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan mga saksi na kan enot na pinili kan Diyos. Kami na nakikakakan asin nakikiinom. Siya pagkatapos mabuhay siya liwat ali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan asin ang gabos na propeta nagsasaksi na makakamtan ang gabos na nagtutubod sa iya kapatawadan nin kasalan hulikan sa iyang ngaran. Tataramong kan kagurang na. Salamat sa Diyos.
Dait Daita dapat pagtugutan ang kagatan na iyo ang maghade sa to. Ang dapat na maging makusog sa satuyang puso, iyo ang grasya ni Jesus na naglilinig kan satuyang puso. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, dainindo aram na ang dikit na levadura, naglelevadura kan bilog na tapay. Halea ang daan na levadura, tanganing magikamong bagong tapay. Mayo man talaga kamo ni levadura. Taan sa tong Pasko, isinakripisyo na si Kristo. Kaya magpiesta kita, bako sa lumang levadura. Ni sa levadura nin karatan o kamalasan. Kundi sa mayong levadurang tinapay, hin kadalisayan asin katotoohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kon banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot daw kan simana, agang amay, madiklumpa, si Maria Magdalena nagpalulubngan, na sinahiling na ang gapo, hinali na sa lulubngan. Kaya binalagan siya si nagpasiring ki Simon, Pedro, sa kapasiring sa saro man na disipulo, itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuan indaan kagurangnan sa lulubngan, sinday may aram kung sain siya ipinugtak. Nagluwas si Pedro as indaan saro man na disipulo as nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang dua, alagad itong saro, urog na marikas. Nagdalagan kay Pedro, nainot as inot na uminabot sa lulubngan. Pag duko sa pagsirip, nahiling niya nakalatag ang mga lino, alagad ay siya luminaog sa lulubngan. Uminabot man si Simon Pedro, nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, sinatanaw ang mga lino nakalatag, nakalukot sa sarong lugar. Dangan naglaog ang saro man na disipulo, anenot nagabot sa lulubngan, nagiling as nagtubod. Tadaipan inda nasasabotan ang kasuratan na kaipuhan mabuhay si aliwat hali sa mga gadan. Maray na bareta kan kagurangnan. Wag umaw sa imo, Kristo. Maray na hapon po sa nagubos. Happy Easter. Kung ano yung kamakasubanggi, magayonon so seremonya, inuulita ang mga simbolo kang liwanag as indiklom. Nagpapailing kang buhay ng sarong Kristiyano. Kan kita makasalan pa o nasa kadikluman, binangon kita ni Kristo, pinatawad sa mga kasalan, kaya dinara kita sa iyang liwanag. Kaya itong simbahan, kan nagpuon madiklom, no? Mayo pang ilaw. Maliban duman sa luwas, nagpagkot ning bagong kalayo, duman pigsindihan, ining Seryo Pascual, Paschal Candle, na nagsimbolo kay Kristo. Asin ang importansya kang liwanag na iling man sa simbag sa salmo o itong kinanta.
ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan. This is the day the Lord has made. Sisay po ang day. Sisang aldaw. Bako si Kristo. Kanalangon kang Diyos ang kinaaban. Susog sa inot na pagbasa ka subanggi. Hali sa libro kang Genesis. Pinaghati ang duwang bagay. Itong madiklom asin maliwanag. So madiklom dapi kapod na banggi. So maliwanag kapod na aldaw. Linalang itong mga darakulang ilaw. Ang aldaw, wang saldang asin ang bitbulan ng mga bituon. Si Kristo pigasabing aldaw, saldang na day nagsisira o day nagsusulnop, tinulit pirmi siyang maliwanag. Asin siya Diyos, akin ng Diyos. Kaya po baga ang pagiging Kristiyano, bako sa nang nagliliwanag, mainit, kundi panoonin commitment, no? Panoonin dedikasyon sa pagsunod kay Kristo. Kung dahil nakitang init, dahil nakita maliwanag, maluyan at sa pagtubod. Halaga digdibig pailing na sa pagpangkot mga kandila bago naggibok ang panuga sa bunyag, itong simbolo kang Paschal candle na yung si Kristo, kung nahihiling ta, naobserbaran ta sa misa sa gadan o sa bunyag, pagbunyag, ini po bagang kandila, no? Paschal candle ang pigsindihan kay itong ninong-ninang asin mga magurang mantang nagbubunyag sa padi o pagkatapos na buhusan kang agwa bindita sa indang aki. Nagkapailing sana na si Kristo ang magiging liwanag kan aking binunyagan. Tahali sa pag-ignorante, taaki pa, ang sa iyang mga magurang ninang-dinang iyong paliwanag sa iya. Matukdo kan tunay na pagtubod. Sinkon ang magurang, dahil man masyadong kaaraman sa pagtubod, nalingawan niya, ang Espiritu Santo na padara ni Kristo, iyo po ang sa tong pangadjian. Tanganin sa mga aki, matukdoan tang matanos. Sa misa man kang kadan na huring momento kan buhay, sarong tao, sa kinaaban, si Jesus, ini man na Seryo Pascual baga, pigsisindihan man sa nasabing misa sa gadan, funeral mass, si Kristo ang uulian, huring padumanan nin sarong tao nagagadan. So in life and death, sabi nga ni si Kristo ang satuyang liwanag. Kaya siyang aldaw. Jesus, the day the Lord has made, let us rejoice and be glad. No? Yan pong bot sabihon. Pwede man sabihin na aldaw na physical, pero ang naglalangkang gabos, baga si Ama, Diyos Ama na sa paagi ni Kristo, linalang ang kinaban. Kung dahil kinaban, dahil padudumanan si Kristo na magiging Diyos na naging tao. O Emmanuel, God is with us. Kaya importante yun, may nag-apot na kung dahil nga Father nagkasala sa Adan at sin Eva, dahil nga madigdi si Kristo, madigdi, tanganing ipasabot, ipamidbid ang sayang Ama. Kaya baga sabi ni Jesus, kung bot nintong makaligtas, magkaigawin boy na dahil kasagkoran, midbido nindo ang sa kong Ama. Asin ako na sinugo niya. Eternity or eternal life is to know the Father and the Son whom He has sent. Nabot sabihin siya. Kaya, ano pang minsay kang pagkabuhay liwat? Dakulaon ang paglaob na tinatapos sa to. Despite the fact na nabuhay liwat si Kristo, siguro mag-expect kita, dapat nga Father dahil ng problema ang tao,
Lalo na itong nagtutubod kay Kristo, dahil ang iyang kagadanan, dahil ang iyang mga problema sa kwarta, financial, kung ano-ano pang mga problema. Baka kung pong araw-araw kaan, takon dahil ng gabos na mga problema, dumana po kita sa langit. Kaya lang, ang problema, tayo gwapa. Dahil pangani sa iba, nakasabot na maray sa banal na kasuratan. O paano ito mamibidbidan ng tunay na katuyuhan kang Diyos? Kaya, dilingunta na sa pagsunod ta kay Kristo, kita man na mumuklat. Tayo yan baga ang pagsunod kay Kristo. So, paasan na cross ni Kristo, yung baga ang naging mitsa kad sa iyang pagtao kan buhay. Kung dahing problema, dahil ka na rin cross na papasanon, paano man na mawidbidan si Kristo? Kaya sa paagi kang pag-ako kan mga problema, maliit man o malaki, dyan po natin namimidbidan ang Diyos. Sa iya ka mahagad din tabang, maghagad din kusog, tanganing danay kang nagliliwanag, danay kang nagiging ehemplo, kang maray na buhay ng Kristiyano. Kung dahil tayo gigibuhon, niya ang permi kita sa diklom, dahil pag kita naliligtas, tanya ang pag kita sa kasalan, sa pagloko sa kapwa, sa pagtaram nin utik, sin ano-ano pang mga bagay na madiklom. Sana, ta si Kristo na buhay diwat, mabuhay naman kita sa bagong buhay na inopresir kan sa toong kagurangnan. Ano po ang buhay na yan? Ang buhay na yan, pinaunan sa pag-ako kan bunyag. Asin kun ang mga iba pang sakramento na available sa to, so pagkumpisal, so komunyon, mga magayon po na paagi, tanganing binabasugta, pinapakakantan sa tong hawak, kaniyo man sa nang hawak ni Kristo. Kaya, itong pigokomunyon ta, na binitadong hostya, dahil po ito magagadan, tas si Kristo niya dyan, as in si Kristo na buhay liwat, dahil na magagadan. Kaya kung nag-aako kan pirmi, sabihin, pwede ka man na mapatawad sa imong kasalan. Ang nagkukumunyon baga, dahil dapat na kasalan, dahil dapat na mortal sin. Kung talagang nagdutubod kita na iuyan ang paagi kang kabanalan ni Kristo. Pero kung basta-basta lang kita magparkomunyon, dahil taman piga-asikaso sa buhay ta, sa pagtubod, lalo kitang na papalubog sa putik, sabi nga. So, mga tugang, kung nag-iilaw si Kristo bilang nabuhay liwat na modelo kang gabos na Kristiyano, arugod na po ang buhay na yan na nagliliwanag. Dahil tayaan na madaw kita kang diklom, kundi labanan tang diklom sa paagi kang pagsunod sa mga kabutan ni Kristo, ang mga kabutan, the commandments, pagropurop sa salita ng Diyos, asin man ang pag-ako kang mga sakramento. Those are the three main ways. Tanganing po, danay kita na naliliwanagan kang liwanag ni Kristo. Sa giraray, Happy Easter. Magtindog na kita, kung po kamong darang mga kandila, si pagkutan na iyan, ma-renew kita kang baptism. Ito po mga kaputan. Kung ba kamong dalang kandila, tigdita po siniyan sa Paschal Candle. Kung wala, wag na. Pagbago ka mga panuga sa bunyag, Diyos, orog na namumutan kong mga tugang, ulikan Misteryo Pascual, linubong kita kay iba ni Kristo, tanganing kay iba niya maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya, pagkatapos kan pagutob kang Kwaresma, baguhon tan mga panuga sa banal na bunyag, na kaito sa tong isinikwal sa Satanas, sa iyang mga gibo, asin nanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya, isinisikwal lindo si Satanas, Opo, isinisikwal me. asin ang gabos niyang mga gibo,
Opo. Sinisikwal niya mo. Asin sa iyong mga padaya. Opo, isinisikwal niya mo. Nagtutubod ka mo sa Dios amang makakaman, kaglalang kang langit asin daga. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod ka mo kay Yesu Kristo, bugtong niyang aki, sa tong kagurangnan, namon dagkibirin Maria, nagtios, sagot sa kagadanan, asin ilinubong, nabuhay liwat sa mga gadanan, nagtutukaw sa to, kan Ama. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod ka mo, Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa paropakinabang ng mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagporan. Opo, nagtutubod kami. Kasi ng Diyos na makakaman naman Yesu Kristo, kagurang nanta, nagtao sa tuwanin bagong buhay sa tubig, asin Espiritu Santo. Kasi nagtao sa tukan kapatawadan sa mga kasalan, at tamanon kita sa iyang grasya. Kay Yesu Kristo, kagurang nan, sagod sa buhay na daing kasagporan. Amen. Tubig na nagbubulos na hiling ko, hale sa tuok ang templo. Alleluia, Alleluia. Itinatao buhay, asin kaligtasan ni Diyos, asin maugmang mag-aawit ang mga tao gabos. Alleluia, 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 Alleluia. Parongan na po ang mga kadila. Pamibinin banwaan, sa mamurawayon na aldaw na ini, kan sa Yesu Kristo nagbangon sa mga gadan, sinagbalik sa to kan buhay ng grasya, mamibi kita sa Ama, asin maghagad kan sa tong mga pangangaipo, sa lambang kagadan, ini pansimbag, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago ki Kristong nabuhay liwat asin magdagakan bagetanin paglaom asin pagkamuot sa bilog na kinaban, ipamibi inyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan magtalobo sa pagkamuot asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi inyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang komunidad makamate kan kagaya-gayahan kan pagkabuhay liwat sa kaugmaan na sa tong ihinihira sa kapwa, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas sa nakakaomay na buhay ni Kristo na may kapangyarihan na magranga sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagadan pasana asin ang gabos na mga gadan magkamit kan katuninongan asin kaugmahan sagkod pa man sa presensya ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi nato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Langit no na mahinanyugaan mga pamibi na dinudulot niya mo sa dalisay na buot, papusugan sa mga pagtubod, sa pagkabuhay liwat sa ibang aki. Tanganing kaugmahan kan Paskwa magdanay sa mo, huli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo karustiya.
Magpamibi ka mga tugang tanganing sakon sa hindong atang, maako manlugot kan Diyos amang makakaman. Ako manlugod kan kaguranganan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Pagurang na nagrurukyaw sa mga kaugmaan kan Paskwa, nagdodolot kami ng mga sakripisyo na huli kay niyan sa imong simbahan, makangangalas na namumundag liwat, asin pinapakakan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangdan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangan. Pasalamat kita sa kagurangdan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at angani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa aldaw na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot sa sakripisyo, tas siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan makasalan kinaban sa pagkagadan, rinumpag niya an sa mong kagadanan, sin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Pasko, nagugumang gabos sa bilog na kinaban. Pati nga rin ang mga langit no na virtudes, sin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, ang kagurangan, Diyos ni mga panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Kayagan ang inabibig sa ngarang kang kagurangan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Kagurangdan ni kadang banal, borabo din kabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring na buot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin tinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkaan niya mangkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, Pagkagalan mo kagurangan, ipinapamarita niya mo, ang sa kabuhay buliwan, ipinapahayag, sabot na ikamag
Kaya kami nagururumdaman sa iyong pagagadaan, sa iyong pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong mga gurangnan, kining tinapain buhay, asing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang na kami nagpapakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama ka kurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaaban, kaibaan sa mong tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, asin kang kabos ng mga klero, si Lingman, giramdama sa iyong pagkaherak, sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong ginigirumdom sa misang ini, asin ang kabos ng mga gadaan, dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay Raki kami kabos, namibig kami, tagaan kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, mga martires kanchina sa gabos na santos sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay daing kasagkoran, mag-umawa sin pamaraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakaman, sa pagkasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos na una kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalong kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katunidungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
Kristo kagurang dani ka nagsabi sa mga apostoles, katunidungan, winawalat ko sa Indoon, sa kong katunidungan, tinatao ko sa Indo. Para pagalingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Si mapagkaniguan na siya mapatuninong, sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tunidongan sin pagkamot ng kagurangnan, na nabuhay liwat, mapasaindo sa God paman. Sa sinsa sa imong espiritu. Turugan kay Kristo, magpatinauan kamo kan tanda ng katuninongan. Peace be with you. Happy Easter. Peace be with you. Pero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginamang. Pero ang Diyos kahirangin, pero kan Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan ginamang. Pero kan Diyos kahirapin, pero kan Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan ginamang. Pero kan Diyos tawi kami katuninongan. Mga tugang uyad si Kristo, nagadaan, nabuhay liwat. Tanganing itausto ang buhay na daing kasagkoran. Siyang kodero kan Diyos, ugpaparang ang makasalan ng kinaban, palada ng mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan ba ko ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtagam ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Mga tamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
gabos para sa pagpamibi sa hubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tangani kami maging padi, propeta, sinhade para sa banwaan mo. Huli kay Heso Kristo, kagugangnan niya mo. Amen. Nostra Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. O Diyos, silingan sa imong simbahan na danay sa banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo Pascual, makabot siya sa kamurawayan ng pagkabuhay liwat. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tukaw po ang gabos para sa nagkapiram paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pro-seminaryo. Anati po niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 43,958 pesos asin 5 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,639 pesos asin 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,769 pesos asin 30 centavos para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Siring man sa Abril 6, sagkod 8, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules. Magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran nin kalag na buot niya tong giramdomon. Ang katiwala 1008 magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw o Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang Anonymous 1,000, Anonymous 700, limang Anonymous 500, Anonymous 550, J. Lobrin 1,400, March 2026, CELE Tickers 1,150, Solar Hub Installation Services 500, Diyos Mabalos po. Ang tinundakat sa oring pamibi, oring bendisyon, kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo sa imponon kan Diyos na makakaman, ang Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Santa Misa, ilunutan ng banal ninyo Eucharistia, laka ko sa katawan ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya, aleluya. Good afternoon.